Muchachos, ¿cómo vamos? Cordial saludo. El día de hoy quería mostrarles este John Deere 2850, el cual es modelo 93. Esta máquina fue producida del año 86 al 94. Esta maquinita, como pueden ver, ahorita está en restauración. Se le han hecho unos arreglitos, otra cosa se le han montado nuevas. Esta maquinita viene con RIN 23 trasero y RIN 14 delantero. La transmisión de este tractor es transmisión ZF. En el proceso de restauración que lleva este tractor, se le montó a la transmisión la corona y el speed. Como pueden ver por acá, pues se le hizo un trabajo de pintura, ¿sí? El cual pues quedó muy bien. Estamos en el proceso de las calcas. Este tractorcito también cuenta con un sistema hidráulico que es capaz de levantar 3.560 kilos. A este tractor también se le puso nueva lo que fue la bomba del hidráulico de atrás y se le montó lo que fue aquí el control para la arrastra. Sí, muchachos. Ese tractorcito también se le montó la caja toda completamente nueva. Se le montó el rallador nuevo. Se le hizo una pequeña pintada, como pueden ver, en excelente estado está todo. No tiene fugas de aceite ni de ACPM. Mejor dicho, el tractorcito está completo para lo que es trabajar. Muchachos, el día de hoy contamos con el operador, el que nos va a contar cómo va el sistema de restauración, lo que falta montarle nuevo y lo que ya se le montó nuevo a la máquina. Aquí tenemos al señor Guillermo, el que nos va a contar un poco entonces de eso. Sí, esta máquina es la bomba de inyección, se le puso el turbo nuevo, los inyectores nuevos, se cambió el radiador, la transmisión se le cambió el speed y la corona y fue reparada las catalinas acá. En cuanto al sistema hidráulico, también la bomba es nueva, la bomba hidráulica es nueva. La máquina está para trabajar, está en perfecto estado. Bueno, muchachos, esta máquina también cuenta con un tanque de combustible, el cual le caben 85 litros de ACPM, ¿cierto? El desempeño es muy bueno, es una máquina muy rápida. Los que han manejado esta maquinita, déjenos sus comentarios, cuéntenle qué tal les pareció. Otra cosita, muchachos, esta máquina está en venta. Cualquier interesado que esté, me puede copiar al interno o yo en el primer comentario les voy a dejar el número al cual se pueden comunicar, ¿sí? Para las personas que se encuentren en Colombia, muchachos. Es una máquina que se está dando en muy buen precio, que está en muy buenas condiciones para trabajo, ¿vale? Muchachos, vamos a ver qué tal está encendido la maquinita. Recuerden que la máquina está recién reparada. Vamos a ver qué tal está. Como pueden escuchar, el motorcito suena muy sereno. Déjenos sus comentarios, qué tal les parece, ¿vale? Saludos. Vean esa belleza como ronronea sabroso.